oma Saaremalt pärit rallisõitja. Ott tänak lööb maailmas laineid ja purustab rekordeid. Tema ilmaennustaja, Tallinna Ülikooli vanemteadur Hannes Tõnisson selgitab aga kohe lähemalt, kuidas aitab ralli teadusel areneda. Pea kõiki tänapäeva autospordis kasutatavaid masinaid testitakse eelnevalt tuuletunnelites ja modelleeritakse arvutites. Põhjus on väga lihtne. Mida suuremaks muutub kiirus, seda suuremaks muutub õhutakistus ja kulub rohkem energiat. Näeme, et enamus tänapäeva autosid on muutunud aina rohkem voolujoonelisemaks ja tänu sellele kulub meil vähem kütust. Oluline faktor auto juures on ka kaal. Mida raskem on auto, seda rohkem kulub energiat selle liigutamiseks. Võiks teha väga väikese auto, näiteks Smart. Aga kuhu sa paneksid oma pere ja asjad? Autospordis püütakse leida järjest uusi kergemaid materjale. Näiteks süsinikkiud või alumiinium. Näiteks seesama tiib siin kaarub kordades vähem, kui ta on tehtud süsinikkiust. Autospordis püütakse leida aina paremaid rehvisegusid ning tugevdada rehvistruktuuri. Mida see tähendab meile? Näiteks 70-ndatel saime ühtede rehvidega sõita umbes 20 000 kilomeetrit. Tänapäeval võib ühtede rehvidega sõita aga juba 50 000 kilomeetrit. Kulutame vähem rehve ja raha. Autospordis mõeldakse välja aina uusi lahendusi. Ilmselt muutuvad tulevikus meie autod liikuvateks meteojaamadeks ja hakkavad meid hoiatama ohtlike ilmastikunähtuste eest.